наступний припинок – стадіон «Динамо». Тайстерота. Дві зупиняються. Побажання позаду. Уступайте місце для сидіння пасажирських місць та кольором носу, тяжарним картином, інвалідом і пожежителем. Вообще, це обещают, что будет дальше припинок парк Горкага. Осторожно, двери запиняются. Державное предприятие «Минстранс» запрошает на постоянную трассу водителя автобусов и троллейбусов. Телефон для заметки 775-17-219-86-74 775-17-219-86-04. Как последует падение под час поездки у городских пассажирских транспорте, тримайтеся за поршень.
Загарова. Наступный прибынок Митрака Бядули. Наступный прибынок Митрака Бядули. Осторожно, двери запиняются.